এজন আছে, নামটো ক'বলৈ পাহৰিলোঁ, আমন ৰংপি, আমাৰ কমিটি মেম্বাৰ। Hello, hello. Toilet का प्रॉब्लम है मांझा बाजार में, क्या बोलता है, टॉयलेट करने के लिए हमको घर जाना पड़ता है इधर से, इतना दूर तक है। কিবা এটা ঘটনা হোৱাৰ পিছতে কমিটিত আহি তেওঁলোকে আপত্তি কৰে, তেতিয়াহে গম পাওঁ যে অ, আমুকৰ দোকান, তেতিয়াহে গম পাওঁ। এই বস্তুটো হ'ব নালাগে। এতিয়া এই বস্তুটো আমি দোকানদাৰসকল আৰু committee, town committee, আমি গোটেইখিনি মিলি Pini laso amei di laso kipi abang laso thang ali. Aphrangsi kevangji atum aphan ilitum dak Bazar Committee amei kapadolo along bom kevangji atum aphan chorolo. Lalo nelitum pini labangso amei pado nangkok athe abangke nelitum ningkan kethom phli labangso Bazar Committee along kachingvai kachingsai kave kapadak dokoklo. Lasi nelitum aphan non kimi Bazar Committee, order nelitum town committee, nelitum town committee pen, ram pen nelitum aphan daito nangpilo. Laso daito nangkepi ateng pen nelitum chiklo jonthom angbong pen nelitum la dukandar atum ba businessman Manja area kedo-an atum pen bidi sire chepachoi nang, chingvai chingsai nang, labangso amei nelitum padopon. Ante la non trading license ajak atum abang lo, ningkan isi hini alanglitum renewal kakuri retum dopik, alanglitum aphan non kopi step sedeng. Lalo, nelitum dak town committee chairman sir mata ningjelo. Nelitum a-list ke nateng pen setame ahok lo Manja Bazar area abangke penang atum trading license kave dolang, lasi labangso kabonai piji aphan town committee chairman sir alangli chingvai chingsai pen Manja Bazar apharman setame alangli officer atum pen chingvailo. Arnisi kalite nini setame ipudam depin pen town committee office along laso trading license kabonai pon longji aphan alangli lake kevanpi thek mate chingvaipi thek apot town committee chairman sir aphan setame chorolo. Lapen kadokave dak nelitum chethan chepare lo la kevang ahutsi kadokave trading license aphan renew kuri dun atum setame kuri dunpo. Lapen kave atum setame dak bonai dun mo pu abang laso aphan ning samolo, lasi choro kardom chairman sir aphan. Tangte non kedamtang ke public aphan barpi barso kedamji adim ave non abangke. Lasi laso aputhak pini kamatha pon do ma public atum? Lalo nelitum kamatha pon abangke dolo. Public aphan dak ke bus stand ta do, lapen public aphan nelitum kamatha ke lalo. Barpi barso athai abangke kenangsot nahok setame. Seta nelitum Manja along abangke lason si nangmanlo. Kisuman alongle va methang methang patta do, longle do, amatsi non amat nelitum kabonai athai setame nelitum ribomlo, kiri ke seta non amat nelitum longponpelang, lapen bojar along abangke nelitum do, ladak abangke nelitum asabo keklem nangji dolang, kasapha nangji dolang, lapen ladak lang abang asabo problem do, seta aphrang dak lang atengki ahisap dak bohailo, seta non abangke laso adim abang suliledet, lasi labangso along nelitum klempon aphan setame nelitum bojar committee ahin setame bor-ipon. Meeting kedo alam athak. Pini dak meeting kedo alam athak di. Manja Bazar Committee ahin pen dak businessman atum pen chingvai kachingsai, along nai kevan nangkok bang dak lo. Manja Bazar along penang an a-problem do. Nelitum chingvai linglo lapen nelitum town committee atum aphan nelitum nanghang ke alanglitum aphan ke. Nelitum town committee pen input dunji abang ke lalo je dak businessman atum penang an asung do, trading license aputhak pen chenglok. Aribit dolo. Lasi labangso trading license alam aputhak abangke neli secretary alam, housing secretary, taxation alam, pen, Superintendent Taxation pen chingvailo, je Manja along ta, hopta isi along, nini bar isi angbong, nelitum trading license renewal ba kimi kibonai aphan sitame nanglitum ahin pen nangtoi nai si neli chingvailo, lasi laso ateng pen alanglitum kroilo. Lapen arni abangke nelitum thik thelak komantu arni pensi chengji ma lapen komantu arni si kipiji ma labangke nelitum adet ta thik thelak. Manja Bazar Committee আৰু local businessmenৰ মাজত general meeting পতাৰ কাৰণে ভাল লাগিছে, কিয়নো ইমান বছৰ হৈছে এনেকা বজাৰ কমিটি বহুত হৈ গৈছে, তথাপিও এনেকা লোকেল বিজনেছমেনৰ মাজত আৰু বজাৰ কমিটিৰ মাজত এনেকা মানে প্ৰব্লেমবিলাক শ্বেয়াৰ কৰাটো নাই। আজি ভাল লাগিছে, আমি টাউন কমিটিকো মাতাৰ কাৰণে আমিও ইয়াত ভালকে কাম কৰি যাবৰ কাৰণে ভৱিষ্যতত মাঞ্জা বজাৰ কেনেকা উন্নতি হ'ব, সেইটো কথা লৈ আমিও ভালকে মনোযোগ দিম যিমান পাৰে। সেইটো হেৰি, সেইটো কৈয়ে মানে মই যিটো প্ৰেছ মিটত মই এইটো কৈছোঁ।